que subiera más. Sirve, digamos, para cuando uno vaya de camping o algo, es una buena, Sí, muy sí, buena porque fogata. bota hartísimo calor y Y dura. se mantiene, O sea, si uno no lo apaga ahí, puede durar quién sabe se cuánto. mantiene muchísimo. Entonces, pero la verdad el experimento es 100% real. Y está Yo bueno. a este experimento le daría tal vez porque no nos salió, le daría un 6. Yo le daría un 7 porque funciona bien, como digamos, para hacer una fogata está bien, está muy bien. Ahí se mantiene, gente. Pero como Llevamos, tal el experimento, al experimento yo sí le doy un 7 también, sí. 7 y 6.